Mwasala bwanji mabwananga olemekezeka pa group yapa. Group number 13 UTF is a mother of democracy. Atsogoleri yake onse kamene ti komiti onse maulemu anu mulandire. Motamanga kwambiri pamene tikumvetsedwa unena kuti boma la DPP mosogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika afuna kukhazikitsa bungwe la kafukufuku limene liti afufuze za ngozi ya ndege imene inachitika kuchikangawa imene inapha anthu okwana 9. Ngozi ya ndege imene inachitika kuchikangawa imene idapha anthu 9. Pamene amalawi akufuna kuti apeze chilungamo pa nkhaniyi alipempha boma la Peter Mutharika kuti akhazikitse bungwe limene liti afufuze za ngozi iyi. Ndizotheka ndizomveka ndipo tiyamikire pakuti Peter Mutharika alola kuteloko agonjera amalawi pamenepo kuti chilungamo chichitike chiyende ngati madzi. Uko ndiko kukhala, uwo ndiyo utsogoleri, kumamva zimene amalawi achayina kadziko amene mukuwatsogolerawo akulira ndipo zimene akudandaula ndi zimene akufuna. Apa mwaonekera poyera kuti ndinu mtsogoleri wa dziko pa nkhani imeneyi. Angakhale kuti zambiri zikukhanika kapena zikulephereka zimene mukukanika kuzikonza kwakonzera achayina ake amalawi amene ali mabwana anu. Nkhani imeneyi ili pamenepa pamene mukonzekera kukhazikitsa bungwe la kafukufuku yoti ifufuze za ngozi ya ndege imene idapha anthu 9 kuphatikizapo president wa dziko lino amene akwanitsa 9. Pempho lathu ngati ifenso amalawi ku Eastern Region koma mokoposaposa boma la Mangochi mwakupemphani abwana Arthur Peter Mutharika ngati president wa dziko la Malawi. Pempho lathu ndoti nafenso tikhazikitsireni bungwe la kafukufuku limene lichafufuze za imfa ya olemekezeka Mr. Njawujo amene adafa pangozi amene adafa nayenso modabwitsa. Inde angakhale kuti Njawujo anali msilamu komanso banja limene akuchokera ndi la Chisilamu, komatu asilamu ochuluka timafunisitsa pa nkhanija titapeza chilungamo. Titapeza chilungamo kuti kodi munthu chachidamupha ndi chani. Inde munthu amafa nthawi yake ikakwana koma pali mafedwe. Chimene chikutipangitsa kuti titakupemphani kuti mutikhazikitsire bungwe la kafukufuku limene liti afufuze za imfa ya olemekezeka Anjawujo amene anali director wa Anti-Corruption Bureau muthawi manager mulamuliro wanu, nchakuti timamvetsedwa kuti manda amene anagona pa nthawiyo anapezeka mbali mwa mpanda wa nyumba ya boma, koma galimoto lake linakapezeka kumtandire. Icho ndi chimene anthu ambiri kuphatikizapo ine amene ndikupemphani chikundipatsa sembwe. Sindimatha kumvetsa ndikamakhala chete kuti chimachitika ndi chani kuti zinthuzo zizifika mpaka na lero. Okhala kuti anagwira ntchito mboma lanu ozakhazikitsa bungwe lofufuza za imfa ya olemekezeka Njawujo amene anali director wa Anti-Corruption Bureau muthawi imeneyo. Pempho lathu apa pamene mukhazikitsa kafukufuku pa imfa ya pangozi ya ndegeyi nafenso mutikhazikitsire kafukufuku yoti izafufuze za imfa ya olemekezeka Anjawujo kapena bungwe lomwelo linkopitiriza. Pempho lathu likutero komanso tilipompo mutikhazikisirenso bungwe
limene litatifufuzire za imfa ya olemekezeka a Dr. Chiwaya amene timamvetsedwa kuti anaziombera ku parliament, pamene timamvetsedwanso kunena kuti chikhaleni ku parliament sikumaloledwa munthu kulowa ndi chida china chilichonse choopsa, mpeni, leza, kapena matablets osiyanasiyana amene ali woletsedwa, komanso ndi mfuti. Zimenezo sizimaloletsedwa kulowa mparliament. Tinadabwa kuti olemekezeka Dr. Chiwaya zinatheka bwanji kulowa ndi mfuti mparliament, ndiye mpaka ukaziombera. Timamvetsedwa kuti tikamamva akuti zipolopolo mpaka uziombera zipolopolo ziwiri. Izi ambiri mwa ife zimatipatsa kudabwa kwambiri. Amalawi sanje tuchitipa ngodadatu chinji, timafunitsitsa kuti tidzadziwe choona chenicheni chimene olemekezeka Dr. Chiwaya amene anali former speaker, anali speaker muthawi imeneyo wachiwiri kwa speaker wa nyumba ya malamulo. Ndiye sitimamvetsa kuti nayenso chinachitika ndi chani kuti afike mpaka poziombera pamene parliament simumaloledwa kulowa ndi mfuti. Ndiye timati pempho lathu kwa ife anthu akumangochi, kuphatikizaponso ineyo amene zimandikhuza kwambiri, tikazikitsirenso bungwe lifufuze za imfa ya olemekezeka Dr. Chiwaya kuti Amalawi mitima yathu ikhale pansi. Mwina kutheka chayina kana mfedwa salola kuti pakhale kafukufuku, mwina pa zifukwa zimene iwo amazidziwa kapena zikhulupiriro, koma anthu ochuluka pokhala munthu uja amayimira anthu ochuluka. Timafuna chilungamo chitachitika ena mwa ife. Pempho lathu kwa inu aboma, nthawi ndi yomweyo pamene muzikhazikitsa bungwe lofufuza za ngozi imene inawapha achilima, komanso konzani kafukufuku ina wofufuza za Dr. Chiwaya, Clement Chiwaya, komanso kafukufuku wofufuza za imfa ya olemekezeka director wa Anti-Corruption Bureau muthawi imeneyo Mr. Njaujo. Zikomo kwambiri, pempho lathu likutero. Zikomo kwa ino Amalawi wokuzidwa nsanje tuchitipa ngodadatu nchinji. Teteni tigwirane manja pokakamiza boma kuti tikazikitsire bungwe lofufuza anthu amene kuti chilungamo chioneke, mitima yathu ithuze ikhale pansi. Mulungu akudalitseni. Ndife kuno kumakanjira omwe aja Muhammad Zuberi Hassan kumpoto boma la Mangochi konkuja. Zikomo kwambiri.